ោះមិនមែនជាទូនីតិរបស់យើងទេមែនអត់គឺជាអំណោយរបស់ព្រះដែលប្រទានមកតាមរយៈស្ដីជំនឿទៅអេផ្សូតជំពូក2ខ839ហ្នឹងណាគឺជាអំណោយផ្លែរយយើងអួតខ្លួនបាទអញ្ចឹងព្រះអង្គប្រទានឲ្យយើងតាមរយៈស្ដីជំនឿហ្នឹងណាតើបងអូនមានជំនឿចឹងអត់ជឿជាក់ហ៎ខ្ញុំជំនឿដែរបាទអោឥឡូវគូថោឥឡូវមិនថាព្រះអង្គសំគ្រោះអឺយ៉ាចាណូណូណូណូអត់ទៅទៅទៅទៅទៅទៅព្រោះមានការបាយចែកចាយព្រះគូលបាទចឹងតាមរយៈព្រះគូលបាទខ្ញុំយកស្ដប់នំពេញស្ដប់រីចាំមកចឹងព្រះមានតែបានសេចក្ដីមិញថាព្រះគ្រប់បាទយើងទី3ហើយណាខ្ញុំចូលចឹងទៅតែយើងធ្វើបាទមក7មកតាមធ្វើបាទនឹងឲ្យយើងធ្លាក់នរកទៀតដែរឬទេហេតុអីចាំព្រះអង្គបានដកអំពើបាបអស់ហើយដកដកជាប្រមាណឆ្នាំហើយជាង2ឆ្នាំអឺហើយយើងទៅជឿប្រមាណថ្ងៃនេះណាគាត់និយាយអស់ហើយព្រះអង្គធ្វើការសម្អាតអស់ហើយប៉ិនអ្នកខ្លះពេលធ្វើបាបចាំលោកគ្រូទទួលបានខ្លួនទួលសិនដើម្បីឡើងឋានសួគ៌វិញព្រះយើងពេលអ្នកណាខុសរួចទៅនរកពេលត្រូវទីឋានសួគ៌ចឹងមែននៅរវល់ហើយណៃចាំទៅមើលព្រះត្រង់ហ្នឹងណាមនុស្សជាច្រើនពួកជំនុំជាច្រើនគិតចឹងហើយតើយើងបានសេចក្តីសុចរិត 100% ឥឡូវលុយកុំអត់ទៅអស់ការដែរបាទហ្នឹងហ្នឹងអត់ទៅបាន 100% ទៅឡើយតើបានសេចក្តីសុចរិត 100% នៅអញ្ចឹងតែអត់ទេនិយាយអត់និយាយរឿងមនុស្សទេនិយាយរឿងសេចក្តីសុចរិតបានតើសេចក្តីសុចរិតជាការបានមកដោយសារការប្រព្រឹត្តរបស់យើងឬក៏ដោយសារព្រះគុណរបស់ព្រះតើបាន 100% ហើយនៅ100% ហើយពីព្រោះជាអំណោយរបស់ព្រះមិនយើងអ្នកធ្វើណាតាហ៊ានប្រាប់ថា99ក៏ទឿននរកពីព្រោះយើងអត់ទទួលរបស់ព្រះ 100% ព្រះឲ្យ 100% យើងទទួល99មែនអត់យ៉ាងណាមែនអត់នេះឯងជាសេចក្តីជំនឿតែត្រឹមត្រូវហើយលោកគ្រូពិតជាហ៊ានថាគេអញ្ចឹងមកឲ្យគេគិតបើថាបាន99អត់បានទៅតាមសួរពីព្រោះយើងមើលងាយព្រះហិតព្រះយេស៊ូវអង្គប្រាប់ថាម្ដងជាសម្រាប់នាំការអស់ការជំនឿនេះយើងកាត់ពេលវេលាដែលព្រះសគុតឲ្យយើងមកអស់កាលនេះកាត់អាកណាត់ចោលបាត់មិនមើងងាយព្រះវិញយើងប៉ុន្តែយើងលន់ទូគឺលន់ទូដើម្បីឲ្យយើងមានទំនាក់ទំនងល្អជាមួយព្រះវិញទីពីរលន់ទូដើម្បីឲ្យមានសន្តិភាពក្នុងជីវិតខ្លួនឯងមិនមែនលន់ទួយរួចពីបាបទេនេះជាជំនឿដែលធម្មត្រូវអូនយល់ចឹងទេចាអត់បាទនេះឯងជាស្ដេចសង្គ្រោះរបស់ពិតបាទប៉ុន្តែគ្រូខ្លះមិនបរៀនចឹងទេបរៀនរឿងផ្សេងថាបើខុសលុនបើបើមិនលុនទូអត់បានទៅតាមជួយនៅពេលដែលធ្វើខុសមានអ្នកក្លឹបលើគ្រូបរៀនចឹងបើពីអត់ឯងជួបគ្រូចឹងព្រះពីរប្រាប់ថាអ្នកខ្វាត់ណាស់អ្នកខ្វាត់ទៀតដល់របស់គ្នាតាមពិតព្រះពីរមានអស់ហើយព្រះអង្គបានមានបន្ទូលបន្ថែមទៀតថាព្រះអង្គលេងនឹងចាំពីអង្គើបាក់ជឿនេះណាបងកវិតចោលទៅក្រោយអង្គមកជាប់ទៅលើជាឆ្កាពីបាទដោយពពកដែលរស័កទៅហើយពេលមកវិញវិលគឺអាពពកផ្សេងទេអាចាំទៅហ្នឹងកំហុសយើងនៅពេលដែលយើងជឿព្រះអង្គហើយតើយើងនឹងទៅព្រឹកខុសទៀតទេតើព្រះអង្គដឹងមុនអត់តែព្រះអង្គអនិច្ចយើងនៅក្នុងទំនុកកាល 100% ព្រះអង្គអនិច្ចមេត្តាចំពោះអង្គើបានរបស់យើងព្រះអង្គដឹងច្បាស់ថាយើងធ្វើមកពីអីព្រះអង្គដឹងរាងកាយយើងយ៉ាងម៉េចទៀតតែព្រះអង្គនៅតែសង្គ្រោះយើងដោយសារសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ព្រះអង្គនេះជាប្រគុណធំធេងសេចក្តីសង្គ្រោះគឺជាកដោរបស់ព្រះដែលឲ្យយើងមិនមែនជាអ្វីដែលយើងធ្វើទេណានឹងកាលណាយើងយកសេចក្តីប្រព្រឹត្តបោកជាមួយព្រះគុណព្រះយើងធ្លាក់ពីព្រះគុណនៅក្នុងកាលទីជំពូក5ខ4ណាសេចក្តីណាពឹងត្រូវពីនៃពឹងការប្រព្រឹត្តនៅនោះធ្លាក់ពីប្រគុណបច្ចេកពីព្រះគ្រីស្ទបើអត់មានព្រះគ្រីស្ទគឺគ្មានចម្លើយទៅអត់មានទេបាទរឿងនេះសំខាន់មែនទែនកុំឲ្យក៏មានន័យថាកុំឲ្យបាញ់គុំព្រះអង្គយូរហើយសាក់អត់ថ្ងៃខ្ញុំក្រោយបោះបាញ់ខ្សែព្រះសពមកក្នុងទីម៉ាថាយបានថាឲ្យទៅទ្វារតូចកុំទៅអាធំប៉ុន្តែក្នុងគម្ពីរលូកាជំពូក21ក៏សន្ទុកនេះចាំវិញជំពូកគប់វិញអឺតាជំពូកតាំងទៅវិញជំពូកបាទយូកាមេរ៉ាហ្នឹងចាស្លាប់តិចបាទហើយនៅកាពីអញ្ចឹងយើងគួរអត់ហៅឯងព្រោះគួរច្រឡំហោះពីចាំមែនទេតែឡើងវិញដល់ថ្ងៃវិញដល់មួយអាទិត្យទៅប្រាប់ថាចែអ្នកដែលទៅអ្នកដែលរកផ្លូវទៅផ្លូវតូចទៀតទៅបានអ្នកខ្លះទេអ្នកខ្លះតបបានហើយដោយសារអត់បានគុណទៅគុណព្រះ100%
đối xa vô ca phục rừng vô vô hiệp xuân cho rừng vô bọc luôn đối Israel á, thay bán đặt bán thay đấy bán Israel đình chỉ bây xuân cho rừng vô bọc rừng tướng đối xa Israel vô chỉ bây xuân cho rừng vô bọc luôn tăng nó là nông của Piro mà như vậy vô chỉ bây xuân cho rừng vô bọc luôn tốt tăng thì ngô chỉ bây xuân cho rừng vô bọc rừng Israel mình ai đình chỉ bây xuân cho rừng vô bọc rừng tướng mà đối bán cho bán nên Israel của mình chưa bỏ ấm khi nào rộng, khi nào tệ rộng trăm bệnh mê xì bậc kê thiệt khi cứ thật bệnh mê xì bậc kê dương mọc mê đôi bệnh xù chân tê khi bệnh kê dương mọc bình đôi sở rê rừng rưng thay bệnh xù dương mọc chi nét cỏ khi ấn tụ sức cơ bệnh xù chắc bạn bệnh bình thật hãy đấy bạn chỉ chôn chí đi xa chắc càng bệnh xù đôi xa kê chân lòng, khăn chân lòng vế nó phê tại bị lạc lúc bị lạc hơi nó bệnh xù ở miền tổ y tế lúc bị lạc mà hạ chôn nâu tay bắt bảo nâu để sai tiêm tia đạo lời chứ càng bệnh xù tử tôi bây vô ban đạp bạc đầy mê chia tờ cò mê bạc bò tay mà hạ chân bạc thà chứ càng bệnh xù tử lâu kỳ lạc hồi nhận mầm lưu tự mười liềm đáy bạc thà nhóm thương tốt cho mùi chiêm đi bình xuân cho đất nịt tế Israel sài đang nông thông mà thay mê bơ khó mê bạc cho chiêm việc lợi lời dương quân trào dương cho lợi an bạc khó nữa ចាំឲ្យដល់ធ្លាប់ដឹងលឺហ្នឹងណាអ៊ីស្រាអែលបានឆែកអញ្ចឹងក្រោយមកព្រះស៊ូត្រូវបានគេធ្វើគុណតាមការសុំរបស់ជនជាតិអ៊ីស្រាអែលព្រះអង្គសុគតបីថ្ងៃតាមបទពីរហើយត្រូវបញ្ចប់ក្នុងនោះថ្ងៃទី3ព្រះអង្គមានប្រជុំរោគឡើងវិញព្រះអង្គនៅជាមួយសិស្សសាយសិស្សយុគសាយទៅថ្ងៃព្រះអង្គបានយាងទៅឋានសួគ៌សិស្សព្រះអង្គឃើញនៃស្រុកហ្នឹងកំពុងឆក់យកទេវព្រះមួយដើរលើព្រះអង្គឡើងទៅព្រះអង្គទេវតាបានយាងជាម
Tôi cũng ở trăm ạc thần này thì nó hát trăm bịa thì nó sẽ miên ạc thần này hai phía. Thế ấy có đẹp mưu tao đôi miên thiếp ngư chứ không? Vì đây bọn dương móc đôi chân này. Nên móc đôi phía bọc trà chân này. Chân bọn dương móc bình dự lực phía bọc trà chân này. Nó có nông kỷ sạc khả rai. Tí chất sập mần trái tí tục. Chắc có phô bồn bởi thế tử lý. Nóng tốt mà bày trong Jerusalem. Thế chất sập tích. Bày bạc xâm lập bọc mạng sai mà liên là sai mình. Chắc rốc rốc. Rốc quan nẹp đầm bây tàu chắc phô bồn. Rốc rốc dụ chuôn á. Đầm bây tàu bồn nào dịp thôi dịp dịp sửa cỏ. Rốt ở chân nam mặt quan bồn rồi. Sai sập bồn bây. Hai bàn tí đập bồn. Tư bí xa ơ. Miên tức đây là người. Tam dị ông ca mùi. Tam dị. Có đặt chân chị Israel tỏ lòng của mình đối chiếc bình dù bản toàn nhà với dân chưa bóng đánh ở phải đánh này. Bình miền tù thân nâng cũng chắc trong trai kia. Rồi nói bình tù bóng ta. Bóng nâng của mô cốt côn bóng cốt chiếc xa hỏi tỏ lòng của mình. Ta sạch nà á ta. Ta bình phí lên trong dây thờ phụ nà nó để hào màu tụi sạch bình. Và nó phải để bình phí Israel bàn tay tầm dây nhóm môn khí sạc rai cũng phải rồi xa dục nằm nữa. Tên mình dân hoặc thì tay cao cái để ý sai tao làm bố cái đặt đội dân hoặc của cái hà mò mệt nhé. Cái hà mò đôi chút được vì mặt thì đục. Chắc đôi sang các bạn đã sai về Giê-xu nữa ấy. Ý sai tao bàn rung tục sạp ọc của môi dân nhé. Rồi sạp ảnh đại tinh phản đầy từng ngủ. Mấy cái đặc biệt của bạn bạc là chiêu ca bảo miền. Đó là một lúc trong ọc. Ý sai đó, chiêu sông ngon tôi chưa được rút. Ý sai bạn sai bế kê nâng từ tôi rung tục. Chia sẻ này tôi chưa ra đến bọn đã tốt về mình đang chốt tùm rộng những chia sẻ đột tỷ. Chẳng hãy các bạn đã sai về Giê-xu. Các bạn sai về hạt về Giê-xu chưa rưu cực nặng thông một con đầy khuyên ý lột bàn để chui bàn. Nhưng ai cho cái ca cụ thọ tạm dân thư ông tự bạp sinh trí. Cái ai đã tốt về bàn đã bật. Bạn đã sai về hạt về Giê-xu khuyên mặt sâu bài nào ai chui dân là thế. Nên hãy có trâu trăm tha. Cho tam phía trình yên miên tại bệnh hạt mùi cực phía trình yên á. Để ai chui xung rộng dân bản. Ất bộ rung nâng ca bệnh. Ất bộ rung nâng cô lực thị. Trong khá miên cô lực thị. Miên u thò miên trong mùi lúc răng nhàng. Nhưng bán xung rộng bán tam phía trình yên. Thì chung mùi tức. Bộ chung mùi xây mùi tiết. Chẳng tức miên răng nhàng nâng bộ nâng bệnh hạt bệnh dịch dù chứ. Bệnh hạt bệnh dịch dù ạc rộng lẹ vắng. Trong khá bộ nâng chung mùi tức chứ. Bạn ta khi chúng tôi tất vì chi vì o mùi. Chia ca bạc cạch lưu cao cao hiệu phía dương cho mùi bạc kì. Bạn ta mình mê chia đồng lại sâu lên đồng lại sâu từ mùi cốt. Đồng vai tay mùi cốt. Đại nhiên như mọi người bị bạc nhưng mà không hiệp rớt cô nhắc cháu này. Chẳng chúng nưa đại trái như trầm trầu dương ban sơ chơi đất một rồi hời này nế. Bạc quạt nế là bạc quạt từ mùi ở bàn thế đó. Và
đứng lại. Yeah, he is good. Yeah, he's good. Okay, okay. Yeah. So they got the salvation. Yeah, the pastor Isaac and pastor brother Saban, everything. Yeah, they know that. But do you have any question, please? Ask him. Yeah. Really? Yeah. Yeah. Fellowship. Yeah. And mình vừa xu mà, bọn mình ở nhóm sàn trong nhóm sòng pe tự nhiên tiết nhằm chụp nên pe cao gì đấy. ខ្ញុំមានប្រអងតែខ្ញុំមើលគម្ពីរព្រះអង្គដឹងច្បាស់ដល់ក្នុងការរួយបីខ្ញុំប្រាប់មិញហ្នឹងថាព្រះអង្គដឹងច្បាស់ដឹងថាស្គាល់ពីរាងកាយយើងច្បាស់ព្រះអង្គដឹងច្បាស់ថាយើងប្រើទៅជឿព្រះអង្គហើយនៅតែប្រព្រឹត្តធ្វើបាបមានយើងច្នៃប្រមាណបាទពីព្រោះរូបកាយយើងហ្នឹងរូបកាយថោកទាបមែនអត់រូបកាយពុករលួយរូបកាយរមែងស្លាប់រូបកាយនេះរមែងធ្វើបាបបាទ លើកលែងតែពីរូបកាយយើងនឹងរលាយទៅបានយើងជោគធ្វើបាបទៅនឹងព្រះអង្គហើយព្រះអង្គនឹងតែអាណិតនឹងតែស្រឡាញ់របស់យើងប៉ិនមិនមែនបានន័យថាអញ្ចឹងយើងតែបំពេញតម្រូវចិត្តខ្លួនឯងណាហ្នឹងហើយយើងរស់នៅក្នុងការបោះគុណព្រះអង្គប៉ិនបើយើងពិតជាមានចិត្តចង់មិនមានរស់នៅថ្លៃថ្វាយសេរីដល់ព្រះអង្គមែនប្រាប់ពេលដែលយើងបំពេញផងយើងនឹងសារភាពរបស់ព្រះអង្គ សូមកម្លាំងពីព្រះអង្គថែមទៀតសូមព្រះយើងដឹកនាំហើយយើងអាចព្រះទូព្រះអង្គដើម្បីជួយដល់ខាត់ជីវិតយើងព្រះទូព្រះអង្គវាបាននៅជាមកព្រឹងផ្លូវបាត់ពីប្រាថ្នាដើម្បីកុំឲ្យយើងធ្វើបាបទៅនឹងព្រះអង្គយើងបានជួយបានច្រើនពេលពីដល់ខាត់ជួយកម្លាំងយើងបង្ហាញផ្លូវយើងហើយអំពើបាបក្នុងជីវិតយើងរួយអត់ស្លាប់ទេណាធ្វើបាបរូបតារូបកាយនៅលាយបានពេលតែយើងឈប់អានគម្ពីរធ្វើបាបចាប់តែរីកហើយ ចឹងណាចឹងដើម្បីឲ្យយើងរក្សាទំនាក់ទំនងល្អជាមួយព្រះបានត្រូវតែអធិដ្ឋានអានគម្ពីរថ្វាយបង្គំព្រះជាម្ចាស់ដែលទំនាក់ទំនងជាមួយអ្នកជឿហ្នឹងណាយើងត្រូវថ្វាយបង្គំព្រះជាម្ចាស់ដើម្បីឲ្យវិញ្ញាណយើងរីករាយលើសលានហើយកុំឲ្យយើងធ្វើបាបទាស់នឹងព្រះអង្គបាទកាលណាយើងធ្វើបាបទាស់នឹងព្រះអង្គព្រះអង្គនឹងវាយផ្សាយយើង តែវិញ្ញាណបានគ្រោះមែនទេតែព្រះអង្គវាយផ្សាយយើងហើយយើងពេលនោះយើងក៏មិនសប្បាយចិត្តដែរព្រោះថាយើងមានទុក្ខលំបាកហើយកាលណាយើងឆ្ងាយព្រះអង្គមកតែចិត្តអរៈហ្នឹងហើយកាលណាអត់ឆ្ងាយគុំអត់អានគម្ពីរអីមកតែឆ្ងាយព្រះនឹងជួបគៀនប្រឡងហ្នឹងហើយចេះយើងចូលទៅចិត្តព្រះឆ្ងាយពីអរៈហ្នឹងយើងនៅក្នុងគម្ពីរយ៉ាកុបជំពូក 4 ខ 5 គាត់មួយហំពិលហ្នឹងចូលទៅចិត្តព្រះហ្នឹងហើយមានអរៈនឹងចុកចាញ់វាន
ông mình tên ông thôi ca cũng nhan sầm rạp dương chỉ vật dương khai á ăn bên đội nông chấm đưa khai thật bài mà về đại phu chui dương bán chân phi thằng bạn cả phần đấy xong bay tập khai đầy từng mùi các đôi chỉ vật dương bán á chỉ vật dương khai sầm rạp dương chuẩn bị Giêsu bờ chỉ vật dương thao các Giêsu prà là tề và đàm chui vào đuôi dương nè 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 tay bởi chân bởi Giêsu thay sma lên dịp vật dương của ông vô chỉ vật bằng mặt đôi cho mùi dịp vật dương hay mình trông tất cả nó bởi ông bàn dương tao than xuống tao thấy tôi rượu cả lại dương tiết này nè hay bởi ông xong cha mau quên chuyện bênh ra tề và đa vì cụ dương chỉ côn của mong bà phong của ông côn cũng lọc trâu tay mau tôi tuôn đúng rồi chân chứ thay nè cũng mau tất cả dương ăn nè thay nè nhưng chỉ con có mong được bọc bệnh chỗ nó rung chẳng nhưng mà chụp biện cho mùi bọn ấy mẹ nế nhưng biện chiên hay cứ ấy bị bệnh nhiên tâm nào ấy cũng chiên chẳng xôn có mong tiện tôn mùi bọc mày tiện ná tiện tôn mùi tập rong mùi bà ná xin tôi xù chẳng tập chán tập ông chán vậy á thầy mực nông Facebook á
bánh sầm lạp tiền để khác chăn cuốn bánh sầm lạp tại phải ăn bánh sầm lạp tiền tết tại phải ăn vay chăn như vậy nên này ăn vay chăn dưng vua dưng mà với ăn bánh sầm lạp chào sẽ đây sầm lạp bọc đen ốc ca trên đây nên này cũng trong lời thực chất bên đây Christmas light Christmas light on blue nên này xin ăn sinh hoạt Christmas light học ca trên đây Christmas 지금 그 이제 한국 거기에 거기 저 일하시잖아요. 네? 저 번죽에서 그래서 그런 어려움이라든지 한국 선교사에서 일하고 있고 또 가족들 전도라든지 교회라든지 이런 거. 뭐 얼마나 이해가? 아이 뭐 이. Hãy cái sa chúng nơi dương bán nông nghiệp dương chỉ kinh bò sát dương trâu và thà dương vì muốn tạm giả đàm hộp lại chứ nhân dương sạp lên đấy về dương chưa bỏ ấm vì nhân dương rô bán rô tra na về dương bên tu lý tư sử dụng bóng đọc bạc biệt thầy tất cả bạch bọn bọn là nà khuất đọc bấy lúc dương dương rô thế mà sân lưu tập bí dương dương rô hết thế bảo vì nhân dương rô hết dương chỉ cùng ngã này đấy tâm cao nhưng rau cam được đọc tôi bật vì đặt thang chu sông qua tôi được đọc sập tầm bây bây giờ ảnh là một lớp và anh được đăng lên đấy để tìm nên là miền đấy cái ca luôn chu luôn ảnh riêng anh thang tuân rồi một tiền gì đi bấy tâm phan cùng tiền tất cả những cái thay sang chung như hay những luôn đang chơi đọc để quân bỏ tiền công ở một tiền vương mà tập về sau đây nên thì làm nhiều tàu cái vô máu nó bị chảy về xu tao dùng cụ thương mấy chục người tới đi về xu ra thà bờ na cất thạc luôn này đập bác cục niềm một kia đó tại phần nhà trần kế chọn ăn những thời trình nhập hay về xu ra thà niềm tao chọn ông bơi bám niềm ở cửa ở tai niềm công một lần bơi bám kia nhỉ chú xếp ông xuống ruộng nhưng bên trong là bơi bám đấy tôi trong tập sai nó mới xăm mình thằng đó đi thằng cắt lưỡi mình cắt máu á thấy cận chế máu tôi nhận chưa nhỉ thằng cắt lưỡi bất thang bờ sân chuyển từ ba biên từ ông bằng miệng đỏ hơi chẳng nhưng xuống lắm nhưng nằm lên thứ ba tiền chẳng biết đây thằng cất tham từ ba lọ cất sơn lành từ ba nên đấy nên là cất tham từ ba lọ cất sơn lành từ ba tại dương bằng sông ruộng dương miền trong dương từ thứ ba tiền thế cho dương ruộng nó còn to o và quần bằng để không chỉ biết để bò sập để sập tam để run và co cho mình để trừ đôi ở phòng mà đai chẳng không lẽ bong trục giang rồi lôi cặp vào trong chầm cồn chẳng lột bạc không ai tôi liên xô đo mà hạp chi lại xin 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 phân đọc về dân trai to môi lộn mà dân dân o côn cất tam dễ ca của rung cất mà nấy ca oi tầm lại ca cột con nông chùm này bài tập đó cất vinh vì tôi cất chạc hơi cất lộn bạc nè nó tầm rầm dân bàn riêng chọc bàn côn ra ọt ấy ta ở bài là bà lo xì thật thứ ba cũng đại luôn này ta xong chỉ côn để đơn côn đấy xong đấy nè nè nhân dưới thân niệm và ở quân phó âm thầy hai xưa Christine Slide yeah okay okay any question how to take care And this is Christmas life, believer's life. Yeah. So you can share the words of God with using this one, the measure of the salvation, and Christmas life just like this. Yeah. Okay. And there is a three stage of sustainment like this. Okay. And read the Bible, like this. Okay. So we can talk with each other regarding this one. Okay.
Rương có clay được phương bác cha. Short story. Short story, ok, ok. I will give you this one. You don't have this one. You don't have this one. I will give you. I will give it. Okay? ហើយតែយើងអាចបញ្ជាក់វាទៅព្រោះយើងឡើងទៅដឹកតាមរយៈការឆែកជំនឿយើងមើលឬគូឆែកមិញហ្នឹងណាគឺតែមើលណាតាយ៉ាងម៉េចមិនទៅឃើញថាអត់អីទេណាជំនឿបែបហ្នឹងហើយត្រូវរក្សាចំពោះបែបហ្នឹងរហូតណាកុំឲ្យកុំឲ្យគេក្រោយឯសួរបានសុចរិត 100% នៅ ហើយបងឲ្យជីវិតអស់កាលជានិច្ចតទៅវិញហើយបងឲ្យជីវិតអស់កាលមិនន័យថាជីវិតតែតែ 100% ហ្នឹងគ្រប់អស់ហើយគ្រប់ហើយរយយើងហើយពីថាយើងមិនវិញអស់កាលជានិច្ចឲ្យតែយើងទទួលទាំង 100 ហ្នឹងណាទាំងអស់កាលបងឲ្យជីវិតអស់កាលយើងទទួលជីវិតតែអត់អស់កាលយើងពិតជាវិញហ្នឹងវាអូតូម៉ាទិកយ៉ាងហ្មង ແລະពេលជ័យតែពេលដល់សុចរិតសុខសុវ័យតែអត់មានផងណែនសម្រាប់ជាសេចក្តីបែបនេះអឺអានឹងចង់និយាយពីការប្រព្រឹត្តណាដើម្បីឲ្យដឹងបើកែពីឡើងចង់ប្រាប់យើងថាកុំឲ្យពឹងលើការប្រព្រឹត្តសូម្បីតម្លាក់គ្នាណាសុចរិតដែរគឺឆ្នេះយើងមិនអាចពឹងលើការប្រព្រឹត្តបានទេត្រូវតែពឹងលើគុណព្រះបាទពីព្រោះជីវិតយើងណាក្នុងអេសាយបានប្រាប់ថាសេចក្តីសុចរិតរបស់យើងដូចអាវរបស់ ក្លែងនឹងចង់បញ្ជាក់ឲ្យយើងដឹងថាមានតែប្រគុណទេប៉ុន្តែក្រែងលោយើងរស់ក្នុងជីវិតដោយពួកផារស៊ីហ្នឹងណាគិតថាខ្លួនឯងបរិសុទ្ធដោយព្រះពីរជាសិទ្ធិហ្នឹងសម័យមួយមនុស្សគិតថាខ្លួនឯងបរិសុទ្ធណាពេលនេះកាពីហ្នឹងក៏ត្រូវសម័យកាលដែររងឯងនេះអ្នកគិតថាគេមានមេរោគកូណាអត់ហ៊ានទៅចាប់ដៃគេទៅអីគេហើយអ្នកផ្សេងគឺគិតថាអូខ្ញុំបរិសុទ្ធហ្នឹងហើយជាមានមេរោគគិតខ្លាចគ្នារឿងខ្លួនហ្នឹងសម័
mình lúc lượt tầm cao luôn ấy nó là ô chuyện ở tỷ đôi khi nông lúc cao chúng cũng đọc mấy nhưng mẹ dù quân